Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle butter slime yapıyoruz. Hemen malzemeleri sayayım. Arkomen var, tıraş köpüğümüz. Zıp zıp oyun jelimiz var. Ben bu ikisini arkadaşlar kabıma boşalttım. Borakslı suyumuz var. Böyle pudra şekerimiz var. Mısır nişastamız var. Ve pudra şekerini koymak için ve mısır nişastasını koymak için bir tane kaşığımız var. Evet. Size bir göstereyim ilk önce arkadaşlar. Bir dakika. Evet. Şimdi şurada bir de arkadaşlar bunu unutmuşum. Şöyle guaj boyamız var. Abimin. Sarı rengimizden kullanıyorum arkadaşlar. Evet, daha açmadığımız için biraz sıkıntı oluyor. Koyuyorum. Evet. Bir karıştıralım. Eğer olmazsa biraz daha koyarız. Ki oldu hatta bayağı. Evet, bakın arkadaşlar. Hemen boyamı kaldırıyorum. Şimdi pudra şekerimizi koyuyoruz. Arkadaşlar tam koymuşum. Bir kaşık pudra şekeri. Bir kaşık. Yemek kaşığı. Karıştıralım. Şimdi burada mısır nişastamız var. Bunu kullanıyoruz. Arkadaşlar bir dakika. Evet. Makasımız var. Açalım. Şimdi ilk önce bir kaşık koyuyorum. Evet. Her yere döktüm ama koydum sonuçta. Evet. İyice karıştırıyorum. Evet. Bir kaşık daha koyalım arkadaşlar. Koyamadım. Evet. Şu anda 2 kaşık koymuş olduk.
bol bol karıştırıyoruz. Arkadaşlar son bir kaşık daha koyalım. Evet. Yeterli. Ellerimi de bulaştırdım. Tam 3 kaşık koyduk arkadaşlar. Ya da 4. Siz sayarsınız videodan. Artık boraksı suyumuzu ekliyoruz. Bakın. Şimdi elimle devam ediyorum. Biraz krem sıkacağım arkadaşlar. Evet, sıktık. Evet. Ay. Bakın arkadaşlar. Kabı iyice temizleyip sonra slime'ımızla oynayacağız arkadaşlar. Yeterli. Arkadaşlar biraz daha tutkal koyacağız. Herhalde az geldi. Evet. Evet arkadaşlar, slime'ımız hazır. Şimdi keselim. Bakın.
istediğim kıvamda oldu. Ben bunu böyle yumuşak bir şey istememiştim arkadaşlar. Çünkü kesmek istiyordum. Evet arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve likelamayı unutmayın. Görüşmek üzere.